L'Islande, pour moi, c'est une énorme bouffée d'oxygène et d'émotions, de sens en éveil, parce que c'est un pays qui bouge en permanence. C'est un pays qui se construit en permanence, qu'à chaque éruption se renouvelle, et le climat participe de ça. Même quand il y a une journée de pluie, on peut avoir une magnifique lumière. Même quand il y a du vent, c'est un peu cinglant, effectivement, on se protège le visage, mais on se sent vivant. Il y a un dicton islandais qui dit « Si tu n'aimes pas le temps qu'il fait, attends 5 minutes ». Et à l'automne, en particulier le mois de septembre, est propice à ces changements de météo assez rapides. Donc oui, j'aime cette saison, l'automne, pour son climat. Et c'est vrai que c'est une saison très colorée, très brève, mais que j'aime tout particulièrement. Je m'appelle Olivier Joly, je suis photographe et journaliste français. Je travaille depuis des années sur des destinations lointaines, froides, venteuses, et en particulier sur l'Islande depuis maintenant plus de 10 ans. Si je n'avais pas l'Islande, j'aurais du mal à vivre à Paris, oui. On a oublié, mais on est des humains qui vivons sur une terre. Et il est très important de temps en temps de retrouver le contact avec cette terre. Les hautes terres centrales, ce que les Islandais appellent Miðalendið, c'est toutes les zones situées au-dessus de 500 ou 600 mètres d'altitude. C'est une région qui n'est ouverte que 3-4 mois par an, puisqu'elle est recouverte de neige l'essentiel du temps. C'est un endroit sans village, qui n'a pas de route, et on doit circuler par des pistes, des sentiers. Donc c'est une région extrêmement sauvage, c'est considéré comme parmi les 1% les plus sauvages d'Europe. Les hautes terres, c'est vraiment pour moi le cœur battant de l'Islande. C'est la zone la plus volcanique, c'est la zone la plus nue. C'est pour moi l'Islande dans sa quintessence. À l'état de la planète, l'Islande est un pays extrêmement jeune, elle vit encore son adolescence. Elle est née il y a 25 millions d'années, elle s'est à peu près terminée il y a 15 millions d'années. Et puis on voit à chaque éruption qu'elle continue à se construire, à se dessiner et à devenir différente. Le magma est tout près de la Terre en fait, il est tout près de nos pieds, il est à quelque chose comme 2 km sous nos pieds, alors que dans nos pays il est plutôt à 10 km. Donc la Terre vibre vraiment littéralement et elle expurge comme ça des fumées, des odeurs, c'est extrêmement vivant. C'est une terre qui est à 99 et quelques % volcanique, c'est-à-dire que son cœur est volcanique, il est brûlant, et même sa peau est volcanique. Toute l'Islande est recouverte de lave. Dès que je reviens ici, je sens tous mes sens en éveil. Je me sens plus vivant ici que partout ailleurs. Un jour de brouillard, c'était assez fantomatique. J'ai vu sur ce désert de sable noir surgir un cône vert couvert de mousse. C'est donc Mælifell, la montagne. Et depuis, j'ai une affection vraiment particulière. Je reviens très souvent la voir. Je l'ai photographiée très souvent. Il n'y a qu'une photo finalement qui me satisfasse. C'est un jour où elle était entourée d'une couronne de nuages. Et puis je l'aime tellement que j'ai donné son nom à ma deuxième fille comme deuxième prénom, Suzanne Mælifell. Et puis je me suis aperçu avec le recul que même ma première fille, Dalva, avait comme deuxième prénom Maël. Et je me dis que quelque part il y avait quelque chose d'écrit. Comme tous les gens qui découvrent l'Islande, j'ai vu la grandeur des paysages, j'ai vu les volcans, j'ai vu les cascades, j'ai vu les glaciers. Et puis avec le temps, j'ai cherché à m'éloigner de ces spots les plus évidents pour aller chercher l'Islande la plus austère, la plus infime,
qui, au fur et à mesure, me parlait de plus en plus. Et je trouve que cette Islande, quelque part, elle donne la main à nos états d'âme. Sigrun et Palmi, c'est des amis islandais, mes grands amis islandais. On s'est rencontrés il y a tout juste 10 ans et depuis, chaque année, on se retrouve. Toujours dans les hautes terres, dans des endroits comme celui-ci, au milieu de nulle part. Et c'est toujours un bonheur immense de les retrouver. Hello. Hello, my Nice friend. to see you. Hi. Such a long time. Oh yeah, yeah. Thank you. So good to see you. Very good. Where's the dog? Oh, Rex. Rex. Taxi. Quand je reviens en Islande, j'ai l'impression de revenir chez moi. Et quand je retrouve Palmi Sigrun, je retrouve ma famille. Vraiment, ma deuxième famille. Ma famille islandaise. Sigrun, c'est une amie très chère, c'est la grand-mère islandaise de mes filles. C'est une grande artiste. C'est le visage de l'Islande, Sigrun. C'est vraiment c'est les bras ouverts de l'Islande. Að vera út í náttúrunni, það er svo mikil heilun. Maður kemur svona endurnærður tilbaka þegar maður er búinn að vera út í náttúrunni. Eitthvað sem hreinsar alveg hugan. Við Íslendingar náttúrulega erum bara þannig að það hefur náttúrulega alltaf verið þannig að fólk hefur bara þurft að taka því sem að höndum ber. Það er, hvort sem það er náttúran eða snjóflóð eða eitthvað annað. Alls konar hamfarir. Maður hugsa kannski ekki svo mikið það, hvað getur gerst á Íslandi í rauninni. Maður bara býr hérna. En mér finnst þau samt stundum gleyma hvað við eigum bara fallegt land. Prjóna úr lopa er náttúrulega bara, já, íslensk hefð sem er náttúrulega búin að vera frá, já, ég veit ekki, já, bara hefur fylgt, held ég, Íslendingum alveg frá upphafi. Þetta er bara íslenska ullin er náttúrulega sérstaklega því hún er semst í 2 lögum. Þú veist, það er þessi hlýja ull og svo, þú veist, þessi sem er lengri. Og ullin náttúrulega heldur alveg 40% raka, þú veist, hún má blotna, en samt er hún hlý. Já, þessi peysa er líka lopapeysa og þessi er eiginlega bara prjónuð, já, úr afgöngum, þú veist, til þess að nýta lopan sem best, að henda sem minnstu, að þá nota maður sem sagt restarnar og reynir að nýta það svona. Palmi, c'est un de mes plus grands amis aujourd'hui, si ce n'est le plus grand ami. C'est quelqu'un qui m'apporte énormément, en tant que photographe, en tant qu'Islandais et en tant qu'être humain tout simplement. Sans Palmi, je connaîtrais beaucoup moins l'Islande.
Il m'a vraiment indiqué beaucoup d'endroits. Donc mon Islande sans lui serait plus fade. Kann hvergi betur við mig heldur út í náttúrunni, helst einsamall og hlusta á þögnina og fuglana í kringum mig. Einhverju hluta vegna langaði mig alltaf til þess að, hvað maður segja, festa á filmu sem ég sá. 18 ára þegar ég eignaðist mína fyrstu alvöru myndavél og myndavélin hefur fylgt mér alla til síðan. Náttúra Íslands sérstök fyrir það hvað mörg tilbrigði eru á litlu svæði og fyrir mig sem ljósmyndara þá eru andstæðurnar svo miklar, hvítir jöklar, svartir sandar, brimið við ströndina, grænn mosinn og svart hraunið og það er einlega paradís fyrir ljósmyndara að búa á Íslandi. Ég er fyrst og fremst náttúruljósmyndari, ekki endilega landslags, heldur líka náttúru, smáatriði í náttúrunni. Mér finnst raunverulega, hvað maður segja, litlu dítelarnir í náttúrunni vera áhugaverðastir, vegna þess að það tekur enginn eftir þeim, nema maður horfi og gái. It's just amazing. Yes. Palmi, contrairement à moi, est un photographe très pointu sur la technique. Il aime énormément ça. Moi, je suis un photographe plus instinctif. Et donc, l'instinct, c'est bien, mais quand il est enrobé de technique, ça permet encore plus de liberté. Et il a, je trouve, un émerveillement renouvelé qui n'est pas si fréquent quand on a son âge. Et aujourd'hui, il a beaucoup de succès en tant que photographe d'art. C'est un passionné et c'est un homme qui continue à vivre selon ses convictions, sans prétention, mais avec une très très grande qualité de photographe. What are you trying to tell the people who are watching your photo? How this landscape is alive and powerful. I try with color, Yeah, but I think black and white is perfect here as well. I will try it anyway. Yes, Yeah, and maybe a bit darker, you know, just yeah. It is more dramatic. and underexposed a bit. Yeah, Yeah. I'll try color again. Yeah. Og viljum við Íslendingar eða íslenski ljósmyndarar almennt hafa myndirnar okkar mjög skýrar og bjartar vegna þess að við kannski erum alltaf að vonast til þess að sé raunverulega sól. Meðan að Oliver er akkurat hinum megin, hann er að fanga dulúð landsins og þokuna og slíkt og það er það sem ég hef lært frá hann. Thank you. Very windy and cold. Yes. Did you get good shots? I hope so. I have never taken black and white in this area, so it's a new experience for me. Yeah. The little pool was really Yeah. good in color. Oh, yeah, It was yeah. a bit disappointing for me in black and white. I'm always surprised when we go together shooting. Oh yes. We have been at the same places, but Yeah, we yeah. didn't shoot exactly the same. No. It's really a boiling place here. Oh yes, it is. Ici, on est sur le Planukur, ce qui veut dire la montagne bleue. Elle surplombe Landmannalaugar, qui est, on va dire, l'épicentre des Hautes-Terres.
On a une vue vraiment à 360 degrés sur la région de Fiat-Labak, sur ces montagnes de couleurs différentes, ocre, bleu, rouge. Pour moi, c'est une vue absolument exceptionnelle. Il n'y a personne aujourd'hui et c'est pour ça que je viens souvent à l'automne. En fait, le gros des touristes est rentré à la maison et on a ces montagnes presque pour soi. C'est une chance extraordinaire. J'ai travaillé jusqu'en 2017 en couleur. J'ai sorti un livre, 4 saisons en Islande, qui était vraiment un condensé de mes expériences, de mes premières expériences ici. Puis après cette date-là, j'ai eu un petit événement de la vie qui m'a fait tout à coup réellement voir mes photos, voir l'Islande en noir et blanc. Et j'ai un ami qui a emprunté cette crête en marchant et j'ai saisi le moment où il était seul au milieu de ces paysages. C'est la couverture de mon livre Saga et j'aime énormément cette photo, c'est celle qui m'a fait réellement basculer en noir et blanc pour plusieurs années. Je trouve que dans les photos en noir et blanc, on ne voit pas autant de choses qu'en couleur, mais on en ressent beaucoup plus. On ressent par exemple le sifflement du vent, parfois quand on voit une herbe couchée. On entend le craquement des glaciers. On voit le fracas du monde, on a l'impression vraiment de vivre une éruption. Et ça, c'est très particulier au noir et blanc. J'étais sur un désert qu'on appelle le Maïli-Felsendur et tout à coup j'ai vu arriver des chevaux au galop. Ils étaient une vingtaine, une trentaine et ils sont passés devant moi. Donc j'avais l'appareil photo, j'ai shooté vraiment la photo qu'il fallait à ce moment-là. Et elle a été importante parce qu'ensuite j'ai demandé mais de quoi s'agissait-il et on m'a expliqué que c'était des chevaux qui allaient rejoindre le Rietir, un rassemblement des moutons. C'est une tradition plus que millénaire puisque les premiers fermiers vikings déjà mettaient leurs bêtes à l'estive et allaient juste avant les premières neiges les chercher pour les ramener dans leur ferme. Harparoun est une grande amie de Palmi et Sigrun. C'est une femme étonnante qui est à la fois une éleveuse et une écrivaine et poétesse. Harparoun mikill náttúruunnandi sem lýsir sér augljóslega í því að hún kýs að búa í nokkurs konar afdal, dálítið langt frá næstu bæjum eða svona menningunni. Það fyrir hana eru bústörfin rosalega mikilvæg og nálægðin við dýrið. Það sem setur Harparoun svona á annan stall heldur en marga aðra að Harparoun ekki í neinu boxi. Góðan dag! Langt síðan. Allt og langt. Gaman að sjá þig. Við erum gæst. Hey. Hello! Such a long time. Yes, ça va? Ça va, merci. Hei. Hei, blessuð og sæl, gaman að sjá þig. Sjá ykkur. Við erum velkomin. Það svo mikil forréttindi að alast upp í svona umhverfi af því það öðruvísi taktur. Já, ég er svolítið heppin að vera á minni kynslóð og kunna ýmislegt. Ég kann að mjólka með höndunum, ég kann að stinga skán. Og þetta svo mikil forréttindi og ég svo þakklát foreldrum mínum fyrir að hafa haldið í og kennt okkur að halda í alls konar hefðir og mér langar að skila því kannski í bókmenntunum. Bæði skrifa ljóð og skáldsögu og ljóðin eru þetta
ljóð eru bara ljósmynd, þú veist, þau eru bara augnablik og skáldsögur eru svona, það er meira frelsi. Hvers vegna vil ég búa svona nálægt Eldfjalli? Ég held að allir búi nálægt einhverju sem er hættulegt. Sem búa við umferðargötu, aðrir búa við þú veist, flóðahættu, skógarelda, hvað sem er. Það er alltaf eitthvað hættulegt. Það er einhver orka hérna, held ég, sem að skiptir máli. Allt sem gerir, þú verður að hvernig segir maður, dependent on á, sem sagt, þú ert háður náttúruöflunum. Þau stjórna því sem að þú gerir. Ef það er hræðilegt veður, þá er það að breyta. Þú veist, haustið er svona, vorið er svona. Föstu punktarnir er ekki endilega á hverjum degi, heldur er í hverju árstíð. Og fá að líða svona eins og hringur. Það skiptir líka sköpum upp á sköpunina. Að þú þarft að fá að flæða og stundum skrifar ekki neitt og stundum skrifar rosalega mikið. Þessa bók fikk ég að gera með Sigrúnu og Pálma. Ólgandi hraunið hið innra streymir út og storknar þegar yfirborðið rifnar. Ískaldar uppsprettur flæða, mola af þolinmæði mark sitt í grjótið. Hangandi blómgresið stingur kolli upp úr mosatembu sem hylur. Moldin geymir myrkur og orma, mat handa fuglum, gárur á vatnsfleti, vísbendingar líf sem við sjáum ekki. Þetta er landið mitt, lífið mitt, skapað úr sama efni og ég. Hvað trúa Íslendingar á en trúa samt ekki á? Ég trúi á álfa og huldufólk. Ég veit ekki hvort að ég trúi á huldufólk sem slíkt, ekki að það gangi hér út úr steinum, en ég trúi alveg 100% að þegar við stöndum hér á þessu landi þá séum við ekki ein. Það er fólk sem hefur gengið hér áður, það er íslensk vísa sem er eitthvað eins svona tróðnar skildu grónar götur gætilega. Hver veit nema sé þar saga sofin frá í gamla daga. Ég held við trúum öll á eitthvað svona, þó við köllum það kannski ekki álfa og huldufólk. Já, það er alveg til í því að það framkvæmda áætlun hafi breyst vegna þess að það eigi að vera álfar og huldufólk. Og ég held að þetta kristallar kannski smá náttúruvernd. Ættirðu kannski að hugsa hag náttúruna fyrst, en ekki alltaf mannsins. Þannig ég held að ef álfar og huldufólk eru til, þá eru þau hér til þess að vaka yfir okkur. Ég hef aldrei séð huldufólk. Ég hef aldrei séð huldufólk. Og ég er mikill raunsæismaður. Ég er svo mikill raunsæismaður að ég segi það er ekkert útilokað. Og það er engin sönnun fyrir því að það sé ekki til þó ég hef ekki séð það. Huldufólk er náttúrulega til. Ég veit það. Af því ég hef séð það sjálf. Og kemur líka til að því að þar sem ég bjó heim í sveitinni, að amma mín sá líka. Þannig að ég trúi á huldufólk. Huldufólk er til, það þarf enginn að segja mér annað því ég sá það dansa út á klettum heima. Og en það passaði amma alltaf upp á það að við værum mikið að leika í klettunum. Hún sagði okkur það býr huldufólk í klettunum og við einhvern veginn bara lærðum það að bera virðingu fyrir þessu. Þetta fólk, ég myndi segja þetta sé álfar. Og ég held þetta, þessi til bæði, þessar litlu mannverur og svo bara í okkar stærð. Þjóðsögurnar segja að það hafi verið til tröll. Tröll eru miklu stærri. Það eru bara eitthvað risastórir. En
Ég trúi miklu meira á álfa. Drop like a bomb from the clouds into this old room on a hideaway room. Softness, something you always did best. As hard as the heart beat at my chest. Le rietir, c'est donc une coutume très ancienne en Islande. Les fermiers d'une même zone vont récupérer à la fin du mois de septembre les moutons qu'ils ont lâchés au début de l'été, de manière à ce qu'ils ne restent pas sous la neige. Ils se rassemblent, ils partent avec des chevaux parce que c'est une tâche très longue, très difficile. Ils ont besoin de plusieurs chevaux par cavalier. Ils partent aussi avec des bergers pour une semaine. Et tout ce beau monde va dans des vallées très escarpées, très isolées, avec des lignes de crête élevées, pour aller chercher des moutons qui n'ont aucune envie de se laisser attraper. Jú, en það þarf eitthvað að labba hérna. Raggi, þú segir það betur. Þú sér það hérna svolítið, þú þarf svolítið neðarlega í þessum giljum. Ekki sem koma... Fer ég bara út á móti þeim? Já, og þeir koma Geir og sömulega koma og þeir koma 3 og nú. Le roi de la montagne est quelqu'un d'extrêmement et unanimement respecté. Et c'est un homme qui a une immense responsabilité parce qu'il a en main une vingtaine de personnes et l'avenir de la ferme, parce que chacun tient à ses moutons ici et il faut ramener vraiment à chacun toutes ses bêtes. C'est parmi tous les fermiers celui qui a le plus d'expérience, qui connaît le mieux la géographie des lieux, qui connaît le mieux le climat. Dans le rietir que je suis, il s'appelle Christine et il dirige sans presque jamais élever la voix. Ég ber ábyrgð á fjallferðin. Ég ber ábyrgð á öllu. Og hlutverk mitt að finna hlutverk fyrir hvern smala. Þið sér, sumir eru góðir í fjöllum, aðrir eru góðir á hestum, aðrir reka féð vel. Það hlutverk mitt, eftir því sem ég betri í því betri fjallkongur ég. En ef ekki þá bara, eigum við að fara þarna? Hvað segirðu? Eigum við að fara... Já, þeir fari náttúrulega og það verður eitt af ykkur að labba hérna og alveg niður að vatni og það út með, koma út á háls. Og svo verðum við bara að sjá til hvort að mannskapur til að fara í Norðurlandsfjörðina áður en þið komið. Ég ekki viss það, sko. Það fara allir helstu göngumennir í þetta. Það getur vel verið að vera að taka ykkur út á hálsi og keyra ykkur austur. Og svona gaman að segja, sko, langafi minn, hann var fjallkongur. Ég búinn að vera 40 ár, ég held að hann hafi verið 35 eða 6 ár fjallkongur. Það þykir allavega svona dálítið svona, já, merkileg staða, en hún stendur bara í viku. Já, það getur kannski verið bara svolítið þægilegt. Ég verða ekki, sko. Það eru hérna miklir reynsluboltar á fjalli með mér og náttúrulega fólk sem búið að hérna fara oftar og bara og hérna á, nei, ég verð ekki fjalldrottning held ég bara klárlega. Það eru aðrir sem að taka við keflinu, sko, af pappa. Og mitt hlutverk sérst að fara í göngur upp í fjöllin og hérna og ná niður kindunum eins og þessi. Þannig að það er svona mitt aðhlutverk.
hundur, eitt svona hundur, border collie góður, hann sparar manni ansi, eða þú veist, hann náttúrulega bara, þeir geta hlaupið hraðar upp brekkurnar og fyrir og stoppa kindur og náttúrulega búin að vera í mörg ár, alveg rosalega bara frábær félagi og hérna þannig að hún alveg bara, mér langar að klóna hana sko. bara. Les hommes et les femmes, ils font quasiment les mêmes tâches. En tout cas, les tâches les plus difficiles sont également occupées par des femmes qui montent à cheval, qui vont à pied dans les montagnes, rapidement, loin, avec des bâtons, et qui vivent les mêmes journées exténuantes que les hommes. Þetta fer alveg oft yfir bara 20 kilometra á dag og þetta náttúrulega bæði hérna háfjöll með klettum og skriðum og sem að hérna erfiðgir og mjóir hryggir og alls konar svoleiðis og hérna þetta náttúrulega oft mjög langt niður og bara bratt. Og við verðum virkilega, jú, að hérna við verðum maður verður að vera vel vakandi hvar við maður að fara. Þetta voru fyrstu kindur sem við sáum þarna og reknaði hérna, tóku allt og hátt og fóru svo inn í svona, hérna inn í Heitakló sem við köllum og þar bara svo ofboðslega vont að koma að staðum. Ég reiknaði ekki með að það hefðist en Hjalti hann var hérna fyrir ofan og maður gæti breytt hans áætlun og hann kom bara með í rólega. Það sérstaklega verið. Það verður að forðast að gera það hrætt. Hjalti var búinn að róa þér hérna upp frá og þetta bara að róast þetta. En sumarkindur verða reyndar aldrei rólega sko. Íslenskurinn hesturinn hefur, hann náttúrulega ekki stór, en hann ofboðslega sterkur. Og svo hefur við náttúrulega 5 gangtegundir. 5 gangtegundir. Flestir hestar hafa bara 3. Ég fer alltaf bara með 1 hest á fjall. Þetta Brá, þetta risa. Brá. Hún ofboðslega dugleg og viljug. Já, svo koma fleiri. Og svo hér? Já, svo koma það hérna bara. Þeir eru konur með þeir. Ils sont environ 6000 moutons éparpillés sur une zone grande comme un demi-canton suisse. Et il faut aller là, dans le moindre recoin, la moindre vallée, pour aller chercher toutes les bêtes et les ramener à la ferme. Après 6 jours, les fermiers, les bergers, les volontaires ont ramené quelques milliers de moutons et ils doivent ensuite les renvoyer dans chaque ferme.
pour ça, on va dans un lieu qui s'appelle Lafangagil, où il y a un corral, donc une espèce de grande barrière ronde dans laquelle les moutons sont introduits. Et chaque fermier a une petite part de ce fromage dans lequel il attire ses propres bêtes et ensuite il les met dans son camion pour les ramener chez lui. Les enfants participent tous au rietir. Les enfants sont là et sont ravis parce que pour eux, le rietir, c'est comme une forme de rite initiatique. Et ils ont vraiment l'impression d'être partie intégrante de la communauté. Réttir. Réttir hér áður fyrir var eitt af megin samkomum samfélagsins, bændasamfélagsins. Þetta var staður þar sem að allir mættu á, fjölskyldur frá nánast öllum bæjum sveitarinnar. En fyrst og fremst eru réttirnar hátíð, nánast uppskeru hátíð. Heyjarnir eru búnar, fé koma af fjalli og nú byrjar sláturtíðin. Ég ekki í sjálfu sér portrettljósmyndari en það hluta, hliðar verkefni mitt að taka myndir af fólki. Þá fyrst og fremst af fólki sem að að gera eitthvað og án þess að vita af eða án þess að ég spyrja leyfi. Vegna sem leiðum að spyrja leyfi þá er maður búinn að eyðileggja augnablikið. Je cherche des visages qu'on peut raviner avec des traces, où on a l'impression de lire la géographie de ce pays finalement sur les visages des gens. Hann er búinn að ganga fínt. Það er náttúrulega, nú heldur maður sér nokkuð viss að það smalaðist vel afreksturinn. Það er ekki margar kindur eftir. Já. Við erum ánægðir. C'est toujours un moment à la fois joyeux et très solidaire. Un de ces fermiers me disait, pour moi c'est le plus beau jour de l'année, même devant Noël. Alors que Noël est très important pour les Islandais. Dans la fascination qu'exerce l'Islande, il y a quelque chose de l'ordre de l'onirique, du magique, et ou en tout cas de l'irrationnel. Mon rêve maintenant, ce serait de revenir plus souvent ici, de ne pas y passer quelques semaines par an, mais quelques mois. C'est vrai que ça me permet de supporter la vie urbaine, et de plus en plus, j'ai besoin de cette vie islandaise pour compenser la vie urbaine. Les Islandais sont toujours ouverts à tout. Ils ont dans leur caractère ce qu'il faut pour affronter le monde d'aujourd'hui. La grande phrase en islandais, c'est « setaredast ». Ça veut dire « tout finira toujours par s'arranger ». J'aimerais bien m'imprégner de ça. Ça, ce serait un rêve aussi, d'arriver un jour, même si je ne suis pas né ici, à acquérir ce caractère islandais.